Bismillahirrahmanirrahim. Hukmullahi fi dzalik. Ay hadza hukmullahi fi dzalik. Utai kibab nerangno hukume Allah fi dzalika fi fardil masail itu kitab diril masail. Bagaimana membayangkan masalah yang enggak ada dibayangkan apa? Ada. Kemudian difatwakan hukumnya. Ikhtalafu padha sulaya sapa ulama awalan ing dalem kawitane. Dari awal ulama ikhtilaf hal yajuzu ana tawenang apa fardul masaili mengandekan. Dari fardul numeri maknane apa? Mengandekan. Fardul masaili apa mengandekan pira-pira masalah wastimbatu ahkamnya. Lan ngambil istimbat pira-pira hukume masail. Faqala Ibnu Abban la yajuzu ora oleh kama fi jam'il jami' wa ing dalam ayat jam'il jami' mustadilan hale wong sing dalil dikauli ta'ala wala tas'alu an asya'a in tubdalakum tasukum. Lata salo cetak sira kabeh an asya sing boro-boro perkara sing intu beda lamun den jelas napa asya lakum maring sira kabeh tasuk mongko ngelek napa masalah atau asya kuming sira kabeh. Jadi kamu jangan membayangkan ada masalah yang ada penjelasannya justru jadi dipermalukan apa dipermalukan tasukku. Warwalen warna sapa Ibnu Abdul Bar an Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala la tasalu amma lam yakun. Atas alu cetak kok sira kabeh amal sing perkara lam yakun kang ora terjadi apa mak. Fa ini mongko sak temne ingsun sami tu krungu ingsun Umar yal aniku melaknat sapa Umar man ing wong ya salu kang takok sapa man amal sing perkara lam yakun kang ora ana apa mak. Wahtajulan padha ge hujjah sapa ulama enten klan manat di hati fi sahlin wa khairi fi sahih anan nabiyya. Sak temne kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kariha iku ora seneng sapa nabi al-masaila ing pira-pira pertanyaan wa aba. Lan nyacat sapa nabi ing masail nyacat manane ngritik sing kata aibun wa bi qouli alaihi salatu wasallam fi sahih aidan inna wa satamna wa ta'ala yakrahu iku ora seneng sapa wa ta'ala lakum maring sira kabeh kila wa qala ing jare ngene wa kasrata soalan akeh pertanyaan wa qatara datalan teman-teman mamang sapa Malik Imam Malik rahimahu wa ta'ala fi hamlil hadits ing dalem nahmil hadits ala dalika ala fardil masail awal al-istiqai utawa ngatasi jaluk. Mesti jaluk peparing sing barang fisik nih. Maksudnya Allah enggak suka pertanyaan apa enggak suka jaluk. Maksudnya nak jaluk kan berarti urusan jaluk duit, jaluk pakaian, jaluk mangan, paham ya? Apa soal dengan arti istifta sangka hukum napa? Istifta sangka hukum. Iku jenenge napa? Soal takok mlane napa? Wa tarad dada malikun bi fi hamlil hadis ala dalik manane soalul hukmi sing lam yakun awal al-istita utawa masalah jaluk duit, jaluk apa? Wae jaluk peparing sing sifate fisik. Wa fi sahihain an Sa'd bin Abi Waqqas ana nabi Sa'd bin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala a'zamul muslimina utawi luwih gedhe-gedhe nang Islam fil muslimina apane Jerman dosane ya dadi nak Jerman niku fisik nggih Jerman maknane apa fisik nak dosa iku Jerman maknane a'zamul muslimina afil muslimina Jerman iku man wong saala kang takok sapa man ansain sing perkara lam haram kang ora den haram napa se alal muslimin fakhri mangko den haram apa se alihi malal muslimin min ajli mas'alatihi krana takoke wong iku. Lakin hada tabune ta iki kok cinta teman-teman tutuk apa hukume hada di motor Rasul kan kabudut kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lin kita itajadudil ahkami krana terputuse kemungkinane hukum-hukum anyar. Wa minhu haditsu wa minhu wa min al-ihtijaj haditsu inna wa farada faraida. Satuna wa ta'ala farada mertana sapa wa ta'ala farada ing boro-boro fardu fala tudai uha mengko nyanyi ana sira kabeh ing faraid. Wa nahalanya ka sapa wa ta'ala an asya'a fala tantahiku mengko melanggar sira kabeh ing asya. Wa hatta hududan fala ta'tadu. Wa hatta lan dia batas sapa wa ta'ala hududan ing boro-boro batas fala ta'tadu mengko liwati batas sira kabeh ing hudud. Terus niki wasa kata asya. Lan meneng sapa wa ta'ala nasa sing boro-boro perkara Allah meneng sangka perkara rahmatan krana rahmat laku maring sira kabeh minhu Indonesia niku tanpa lali. Banyak hal yang tidak dibicarakan Allah, banyak hal yang enggak dibicarakan Allah. Anggap bae iku rahmat, jelas gak krana Allah lali. Fala tabhatu mongko jembaka sira kabeh anha saking asya. Rawahu Tabrani wa ghiru. Angkara ngingkari sapa jamaatun sekelompok minas sahabat wa tabi'in soala ing takok amal sing perkara lam yakun kang ora ana apa mafinan nawajili sing boro-boro barang sing terjadi. Wa ra'au lan padha ningali sapa jamaatun sahabat anal istihola. Sak temne sibuk bidzalika soal iku menal hurwi sing berlebihan wa ta'amukilan njero-njerokno. Ora jero tapi njero-njerokno fitine dan agama. Qala dawu sapa Ibnul Munayyir rahimahullahu ta'ala kana ana sapa malikun la yujibu ra gelem jawab sapa Imam Malik fi masalatin ing dalam masalah hatta yusala sehingga ditakoki sapa Imam Malik fa in kila mengko lamun den takoki
sapa Imam Malik nazalat wis terjadi apa masalah ada baannya. Lagi gelem jawab Imam Malik anha saking masalah sing wis nazalat wa illam tanzil tilkal masalah amsaka mongko moh sapa Imam Malik. Wa yaqulu lan dawu sapa Imam Malik balagoni anal masalah idza waqa'at nalikane wis tumiba masalah wa ina mongko dikai pertolongan alaiha alal masalah sapa al mutakallim wong sing ngendikan. Wa ila lamun ora khudila mongko den inakno sapa al mutakallif wong sing maksa jawab. Wa ila lamun ora wa illam nopo takwa wa illam taqoil masalah kalau masalah itu belum terjadi khudila mongko den inakno sapa al mutakallif wong sing maksa jawab. Wa hadza utawi iki ku nafi napa hadza ma ing perkara ruwiya anhu minal masail al katsir ala tikang ya kang telati fil muwatta ing dalam muwatta wal mutawwana ing dalam kitab mutawwana wal mawsiyah lan dalam kitab mawasiyah wal utfiyah lan kitab utfiyah wa akhirnya. Nyata nek kalau terangno ya. Memang ini sesuatu yang saya tekuni. Fardul mas'alah itu ada yang enggak bisa dihindari meskipun belum terjadi, meskipun belum terjadi. Misalnya gini di kitab Asbah wan Nazair, Al-Asbah wan Nazair atau di kehidupan nyata. Sesuatu itu pasti ada yang enggak dijelaskan oleh Nabi. Masalah pakanan aja yang ringan-ringan ya masalah pakanan. Nabi kan karuan dahar unta, daging unta berarti unta halal. Karuan dahar daging kambing berarti halal. Karuan gak dahar babi berarti haram. Itu mansus napa? Mansus. Pertanyaan itu selalu ada kewan yang mirip pedus mirip babi. Mirip babi sikile padha papate ngos-ngosan kaya babi, culun kaya babi. Tapi ini ya mirip pedus. Nah, gelem ulama kan tersiksa umatnya ulama. Nah, gue kan tersiksa. Nah, ulama kan terus melok endi? Melok partai halal apa partai haram. Nah, makanya kemudian ulama bikin kaidah al-aslu fil asya iku al-khilu apa al-haram. Kalau tidak ada ketentuan, kita beri taruhan awal. Taruhan awal sebagian ulama darani al-khilu halal dulu karena Allah gaya alam raya ini untuk manusia. Maka taruhannya halal dulu hatta yadullat dalil ala tahrim ya sehingga ada dalil haram. Oke, kalau dilihat wasakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min jadi wasakhkhara lakum semua alam raya dibikin untuk kamu. Kalau untuk kamu berarti ya sudah halal dulu baru potensi haram. Ya kan? Tapi bisa saja haram dulu. Li anna hadzal alam milkun lillah. Alam ini milik Allah Taala dan la nadri ma sing diberi izin Allah. Kita tidak pernah tahu apa yang Allah kasih izin. Maka taruhannya jangan dulu. Apa? Jangan dulu hatta yadulat dalil alal haram. Nah, jadi misalnya laron sing biasa terbang ning kangkang. Terus misalnya mbok pepes, wah menantang gitu. Iki halal apa haram? Wah, halal iku ora babi, ora celeng, berarti halal. Tapi pertanyaannya, apakah ada kuwarit sahabat dar laron? Pertanyaannya, wah ning arep laron. Jadi ribet kan sing ngadepi lada laron. Apa meneh sing potensi halal kawu, apa meneh bajing. Apa meneh manuk cendet. Apa meneh sing nyakang-nyakang ya. Nah, tapi terus kiai itu nakalan. Kiai itu ya manusia, ustaz juga manusia. Ustaz itu kacau tenan aja, nek kudu tobat, sing bulet-bulet kudu tobat. Ora tobat ya ora apa-apa, pengen ora butuh tobat, paham ya? Selalu manusia ono belingi. Misale ngene, nek ditakoki yuyu ngerti gak yuyu? Cilik sing pelajar sing yuyu sempalane sapa. Langsung mulai haram. Alasannya amfibi. Wae bareng kepiting gowedi. Kepiting kan gowedi dagingnya akeh. Wis iso khilaf. Kok iso jenisnya sama? Mau gede mek. Dadi koyo wah iki nak haram koyo eman. Nak yo haram Allah wong apa? Cilik wae. Dong. Sehingga ya ulama itu ustaz juga manusia. Kowe laron diharamno agak keberatan. Mergo cilik ada cekelane angel. Misale ana burung sing nyakang, misale burung bangu. Kowe ora roh dalile entuk bangu. Pone bangune setengah kesemper. Karwan nek indah iso di rumah didol sing wis setengah semper. Kan pikirane kan didol kowe emang ora disembelih iman, disembelih urung roh dalil nek iku halal. Nah, laron kan cilik. Jadi tetap kita ini manusia ono hitung-hitungane, napa? Ono hitung-hitung. Mulane Mbah Mun nak ngenyak kiai-kiai sing ngaramno
sing halal kepiting mesti ngoten. Kulo ning nganti sakniki niku masalah kepiting. Sampeyan aja anut aku. Sampeyan mangan iku ora ono efek. Dadi wong ya ora anut. Ora mangan wong ya darani ra kelar tuku. Dadi enake wong melarat itu kan wong nafsirno gak urusan hukum, kok. Niki ceritane Mbah Menek kula niki ilmu lho, sampeyan ndak usah tersinggung. Bagi siapa yang menghalalkan kepiting nggih monggo itu hak jenengan. Sing kok ketemu ning pangeran cocokan, paham nggih, gak masalah nggih. Cocokan. Kalau nanti tidak bangun, pas tindak itu ketemu wong jaring ning laut, ning kali bukan teng laut teng kali. Jaring bangun. Hak bapak ngene iku dhisik mentolo golek iwak dhewe. Aku saiki kiye gedhe rawati mentolo golek guyon-guyon. Bapak itu fanatik hukum. Jadi apa yang ngaramno kepiting iku yo dipok kepiting. Didakok ning omah. Diamuk mbek ibu. Kepiting kok wedi dakok omah, dakok ning apa itu? Sing wong kuno sing ada banyu. Bisa orang gentong. Boleh kuat telung dino, santai. Menawa kono malah sipas-sipas santai. Artinya kalau dia kuat di darat 3 hari itu kategorinya amfibi. Hasil terus beliau agak yakin ya meskipun beliau sebagai orang alim ya tentu membuka pintu khilaf, pintu dialog ke sini wong alim. Hasil berketetapan bainal halal wal haram lebih kecenderung ke haram. Tapi ono kiai sing bantah. Alasannya amfibi itu ukurannya bukan lama di darat atau di air, tapi itu kemampuan mencari makan. Ono sing dadi ora kok. Nak sekedar kuat ning gone darat, lele itu ya kuat. Wah, debat lagi kan antar. Jadi akhirnya kiai dene daerah Kajen, daerah Juwono, kiai wis suwi gak tau ngene hidup bidang haram. Terus koyo piye itu kan makanan mewah, wah. Oh, simbol kehormatan. Sing bingung aku kula nu bingung iku nek kula ngawiti tuku mboten nate min awalil amri. Karena kula murid Bangun, tapi beberapa santri itu bentuk penghormatan pada kiainya itu ditukokno kepiting karena itu makanan mahal. Wah, ribet nek sing ngene. Ribet. Nah, itu cerita hukum. Yang paling unik itu dulu di daerah sini juga ada 2 kiai. Padha alime sing sitok kanca cilike, kanca golek wak lele. Padha alime. Daerah Senori mereka pokoke kanca padha alime ke cilike. Singkat cerita salah satu dari ini lebih tua 10 tahun, 15 tahun. Singkat cerita yang lebih tua ini datang ke kiai ini yang satunya. Enggak perlu tak sebut wonge. Tapi saya kenal sekali dua-duanya saya kenal. Kang, ketok eleh-eleh iku kok haram. Tak dekok ning darat iku kok suwi, gak mati-mati. Berarti amfibi. Ketoke kok haram. Sajane kiai sing sepuh iki wis muni ketoke apa? Ketok. Dari sing kiai sing nom. Ah, semane kowe. Kowe meh mati, muni haram gak apa-apa terus mati. Lah aku jek wis suwi. Dadi debate itu gak ilmiah. Maksudnya kowe muni haram gak apa-apa kowe wis tuwek meh mati. Lah aku sing jek urip suwi. Enak wae. Kok ora dhisik-dhisik ke muni haram zaman cek cilik. Waktu gale kiai wis tuwek meh mati, suwantri weanan ra oleh, ning perapatan ra oleh, pacaran ra oleh. Mbok ngomong ngono zaman ning pondok. Wis tuwek mesti wae khusuk. Tapi udah buka senjata. Ya kayak tunggal ya nek wis tuwek terus. Misalnya dia tuwek meh mati ya terus santri kudu tahajud ning donya mok sedhe lho kudu istighfar. Lah ya lebah ki enom ki ngomong ngono ayo kena. Sing kebutuhan istighfar tenan jenengan pun Pak Arek kita masih lama. Ribet kan ngono. Ya jadi wong kudu ana fardul masail apa? Nah, makanya perdebatan di al-asbab wan nazair tadi. Apakah sesuatu yang enggak ada dalilnya itu halal dulu, taruhannya halal dulu, apa haram dulu. Kalau melihat alam raya ini diciptakan untuk manusia, halal dulu, baru. Belum sering untuk takokan wong-wong awam tulen. Kalau sing takok santri itu tak bisa ya. Mergo santri kadang takok wis bulet. Mau ana opportunity. Mula bolak-balik takoki tiyang santri. Gus, pitung cara kula halal ngene-ngene. Tak takoki. Nak cara kowe yuyu piye? Haram Gus nek iku ya mergo cilik iku ini kan kalau kualitas cara hidupnya kepiting mbek yuyu bedane wae aku takok. Ayo jawab. Sami kan? Nah kenapa yang satu halal?
Ini enggak ada lah gitu. Iki ana daging. Lho kae iki ora nyindir tenan iki ngono. Milih ndi halal apa haram? Jadi, oportunis ini guys. Ribet. Kalau nu sering ketemu GG sepuh sing aneh-aneh, sing GG sepuh sing ngawali, sing aneh-aneh, seneng ketemu. Modele itu gak apa ya, debatnya itu gak mutu tapi lucu, enak. Ya mau. Piye haram lele, kok enak ya? Wis meh mati ngene. Haram. Kowe baru muni haram terus mati lah aku cek urip. Lah kuwatir kok nak ngaramno kepiting terus kowe muni haram gak apa-apa ora kelar tuku lah aku. Ayo repot nak ngono kan. Panjang kan apa? Panjang. Ya bodoh misalnya aku Gus gede ketemu santri melarat. Cacing halal tak haram Gus? Haram menengan. Jenengan wong mapan kelar tuku sate. Lah kula kelar mangan daging nak untuk bajing. Ora ribet. Nak semua ilmu diamati secara sosial ribet gak? Ribet. Lah ya misalnya koyo aku kan wong mapan lah. Terus sering tak wong desa Gus bajing halal apa haram. Misalnya aku muni haram ya jenengan nak kelar tuku sate, kelar tuku. Lah kula kepen mangan daging ya anane bajing. Ribet kan? Nah, kan malah di bajing halal haram ya. Mesti beda-beda. Umumnya ning daerahmu muni halal ta haram. Bajing lho bajing mangan klopo ya. Umumnya daerahmu. Sekian. Haram. Alasannya halal lho cek udah kok. Lah terus. Rusak. Jadi manusia itu ya, kalau nanti saya gitu masalah kepiting itu ya menengah itu. Bolak-balik udah di teng Juwono dolan nang santri disuguhi. Paling susah itu nak wis teng kota ketemu dosen. Teng Jogja kan banyak dosen akrab terus dekne ngrasa nyegoi kepiting kehormatan, mergo dipilihkan yang mahal. Mungkin di guru sing ribet. Mulai seeling nanti tidak teng pawon kalian bangun banyak cangkang kepiting, Dari bangun. Santai-santai yang ngerti anak aku ngaramno. Nggih ngerti. Lah tetep do golek tetep wah. Wah, nak bab iku ora rapati do nurut. Bangun gitu ngicing. Jadi ribet kan. Soalnya tok ngono. Kayak mau kita ini kan selalu ada hewan yang karuan halal kayak sapi, wedhus. Ada yang karuan haram kayak babi. Kemudian di tengah-tengah itu ada hewan yang ya koyok mirip babi, mirip wedhus. Nah itu kan terus ribet. Begitu juga di kiasan yang kecil-kecil. Nah, saya ini masalah sosial. Nah, saya tak bedheki masalah sosial. Kowe mbayangno iki kan fardul masail apa fardul masail. Kowe dhe dhuwit mok 20.000 pas. Ibumu kandung iku njaluk iku. Mergo sirahe lara. Ketika tuku salon pas, ketika tuku budrek. Bojomu, babonmu iku bojomu iku ya njaluk manjen kere nggo dienggo blonjo. Menang sih misalnya saya jawab. Nak mbok kene ibumu birrul walidain, nak bojomu ora mbok kene mulai. Terus kowe ra dibojo, mesti mulai minggat terus kira dibojo. Padahal kowe iku wong hipersek, nak ra dibojo rawan dino. Lho kok bayangno kowe wong saleh kan gak masalah, tinggal bojo ora kepikiran dino. Iki bayangno wong umume wong. Ayo milih ndi? Duwe orang kan. Mergo bapakmu suwe mati. Yo kurang ajar. Mesti ora gak dipilih ya. Ya nak badan ini dia duwe orang. Lagi sudah fardhu masail loh. Dia duwe orang mulai. Mbokmu njaluk mergo sirahe. Lha nek aku ora ngalami kan dhuwitku akeh kan nggo ngurusi. Maksudnya bayangno kowe aja bayangno aku. Kan aku kan cukup. Maksud sak jutanan ya cukup. Nggo ibu ana, nggo bojo. Iki masalahe kowe dhuwit mok 20.000. Mbokmu njaluk, sirahe ngelu. Paham ya nek ora tuku bodrek potensi mati, nek iki ra dikeki potensi minggat. Kowe ya roh reputasi bojomu iku kudu minggat ya. Mergo bojo melarat ra barbar. Terus nak bojo mulai kowe iku saleh pas-pasan. Potensi nakal. Gitu bayangno wong saleh iku kan wong saleh biasanya keramat, gak ngalami ngono. Kan sing setengah-setengah saleh lho. Milih ndi, bojo apa ibu?
Mesti rata-rata wong milih bojo, alasan ibu akeh sepurane. Mesti rata-rata ngono alasane iku hukum kok tok ibu akeh sepurane. Nah, nek misale ya dibagi Gus 10.000 ndak semudah itu. Mergo nek dikaimu 10.000 malah tersinggung. Bakune cah TK tapi bukai 10.000 kan. Lho banyak lho pemberian justru menyinggung karena jumlahnya kayak cah TK. Ayo bojom bedheki. Dek kita kei dik 100.000. Ngene lho. Kowe milih tak kei dhuwit 2.000 apa milih ora blas? Mesti milih ora blas karena 2.000 statusnya ditekakno. Ngerti ke ditekakno? Lho yo kowe wis santri misale wis ustaz, kangkang wis ustaz. Aku ora tau ngekek Kang 2.000. Wis ustaz terus 2.000 kan kok cah TK kan. Masa ustaz terus sampai bedaki pentol mergo di dhuwit. Yo pantese ustaz itu minimal 20 second kan butuh diregani lho wong ku. Iki misale kewari sisik 2.000 ngekekno bojo. Nganggo kaidah malaidra kukulu. Dia nari iso ngekek ya akeh sementing ngekek 2.000. Wani. Ora wani Kang bahaya. Perang dunia ketiga gitu. Nah itu jenenge fardul masail. Tak ulang lagi itu jenenge fardul masail. Jadi enggak bisa semua masalah itu harus dibayangkan. Napa? Harus dibayangkan. Termasuk kefasikan itu harus dibayangkan. Meskipun itu menjadikan fasik. Meskipun ya kita tidak siap, tapi kudu dibayangkan. Saya ulang lagi kudu dibayangkan. Meskipun kayak tadi. Saya itu berkali-kali ditanya, Gus saya itu punya anak putri ayu. Nah elek kan gak jadi bahasan. Gak bahaya no? Gus kalau ada anak. Ini yang cinta kok setengah kiai setengah santri. Gus kalau ada anak ayu. Kepengen kerja di Jakarta. Casa iki Gus tak penggak gak bisa. Tak larang tidak. Dia nggak dilarang jawabannya kenapa bapak bisa nyukupi aku. Begitu juga kalau ada seorang kiai ngelarang, nggak kiai bisa nyukupi aku. Itu kan ribet kan. Kue ngalal no, itu potensi kumpul wong lanang sing ora napa mahram, kumpul wong macam-macam paham ya karena kerja. Muni halal ya rawan seperti itu, muni haram ditantang apa iso nyukupi. Coba kita bisa apa di depan pertanyaan-pertanyaan seperti ini. Paling banter aku mau ngekei saran ya sama-sama kerja di Jakarta, di pabrik atau di tempat publik. Sementing nak iso ojo khuluwah dengan majikan. Artinya nak iso hindari kerja yang khuluwah, tapi kerja yang publik kayak di pabrik. Paling banter kita bisa seperti itu. Meskipun itu pun tidak solusi karena di pabrik ya lanang wedok kumpul macam-macam. Nah sehingga kita sebagai kiai itu ya ribet tenan. Kan bisa-bisane wong ora terkenal ngalim ora nang takok. Enak-enak salah ya wong ngembarno, bener ya ngembarno kan gak penting ngomongane dianggap ora penting. Mulane kisamu ringan tak jamin ringan mergo mau. Fatwa keliru ya ora penting, bener ya ora penting. Jadi ayo saiki nak lele halal apa haram? Ngalah, misal kowe cek urip suwi. Lah terus kiai iki suatu saat ketemu lagi, jen kiai iki kurang penggawean. Niku kan kok kanca mulai cilik. Suatu saat itu malah rebukan apa terong. Terong ya terong biasa pakan dipangan kan. Kang, kita agar bareng mangan terong kok terus ngantuk. Jangan-jangan ono unsur bius. Apa pancen terong kok haram ya? Kiai iki akhirnya gak mangan terong nganti kabundut. Banyak lho kiai sing ngaramno santrine mangan terong. Kang, apa terong ono unsur biuse Kang ya? Ya padha jape kiai iku. Menawa kuwi haram-haram ae ora usah mbok pangan. Nek cara aku halal. Ribet ya iku, tambah tua tambah ribet. Repot gerak kiai. Maka kiai kan ora tau bayangno debat-debat ilmiah. Masih ribet-ribet. Mila di halal atau haram, nak terong. Tapi ngefek gak? Misalnya mangan terong, gampang tuh. Enggak ngefek darah. Ngefek. Lah ngefek mesti ono hukum itu kok. Oh yo ora wargen itu. Wargen kentang mek wargen terong akibat ngantuke parah. Nah iya ku jenenge fardul masail napa? Fardul masail. Dadi wong kudu bayangno misale ana hewan sing nyakang kaya ndop, kaya ndop karuan pernah ada riwayatnya misalnya terenggiling. Terenggiling mbok arane halal kuwi piye, mbok arane haram jelas umpama tenan kowe ngaramno, iku aja geman menfasekkan sing mangan. Ya umpama tenan kowe ngaramno, kowe kiai sin lah muni halal. Iku aja geman masakno wong sing ngaramno utawa sing halalno ya sing mangan karena
seperti itu mesti perdebatannya ulama itu panjang. Karena tadi al-aslu fil asya itu al-khillu hatta yadullat dalil ala tahrim. Apa al-aslu fil asya itu al-hurmah hatta yadullat dalil ala al-khilli. Karena tadi kalau melihat alam raya ini diciptakan untuk kita, wasakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi. Berarti taruhannya halal dulu, baru nunggu dalil ada haramnya, paham ya? Atau haram dulu karena kita ada ikut punya alam raya ini tunggu izin. Berarti nyari dalil halal. Ya, tapi sama nak ngerasa aja terus tekek cecek kuwi iku mustaqdaro dari awal itu wa yuharrimu alaihimul khaba'is wong waras iki terus tekek mesti jijik. Mulane kadang kangkang sing jijikan ya dukung. Piye-piye go bukti nek iku mustahbas, apa? Lah nek kena wong ra jijikan roh tekek digo dolanan roh cecek digo dolan. Jijiknya gimana? Ya rusak hukum mbak kena wong kelainan iku. Lah iya ana kiai priyayi, wah itu haram mergo tekek cecek minal khaba'is. Wong nek wong wis kelainan terus teku tertantang. Roh tekek suwaya dijak selfie. Bareng diharam nomene piye? Jijiknya di. Wah ora ngono dul hukum. Mulane nggone takrib jelas kok edae. Setiap hewan yang dianggap jijik oleh orang Arab dan orang Arab ini min ahli sarwah orang apa salamatit tabi'ah yang wataknya waras, uripe waras. Ojo nganggo ukuran wong aneh. Wah, nganggo ukuran Sumanto ya ora ono sing jijikno. Balung kowe menarik apa? Ya ribet nak ngono ya ribet. Tapi kita apapun itu kudu duwe fardul masail napa? Sama misalnya haji juga sama. Misalnya saya umur 60, rungokno nggih. Saya umur 60 tahun. Nak daftar haji kan saiki daftar pinten 20 juta. Paham ya? Haji wajib, umroh juga wajib. Nah, cara zahir nak umur 60 tahun daftar haji, daftar tunggu di Indonesia kan sekarang 25 tahun. Kira-kira kan ustaqobal wa minamikum taqabbal ya karim. Tapi kalau dipakai sekarang bisanya hanya umroh tapi tidak haji. Nah, seperti itu kan mau tidak mau kita harus jawab. Saya sering ada tamu tua. Gus kalau di duit namun 20 juta, Gus nak kalau daftar haji, kalau raisa sowan Kanjeng Nabi, toh hati-hati mati, yang wis tua, wis watuk-watuk, nang wis takobal Allah gitu wis parah lah cara. Paling gak Israel wis dikantongi wis. Parah lah soal medeni lah. Nah, gue misalnya jadi kiai milih ndi? Nak ndelok standar fikih, ana wajib, ana rukun, ambek ana wajib biasa. Tentu yo kodam rukun. Berarti kudu daftar haji karena haji rukun, umroh paling banter mau wajib. Tapi nak ndelok fardul masail kemungkinan ini kan wis mate. Ya wis dhewe umur suwidak selawi tahun ning daerah kene di beberapa daerah yang maju wis di Jakarta itu nunggune 40 tahun. Daerah semakin maju kan antriannya kan semakin di Jakarta sekarang itu 40 tahun. Jadi saya daftarnya ada semati ini. Saya gitu sing kangkang kan umure 17 tambah 40 semua. Wis widak bitu, nak jatah 63 wis tuntas wis. Dah, kowe milih ndi? Daftar haji apa umrah dalam konteks seperti ini? Tapi pertanyaannya tadi selalu ada pikiran, pikir rukun ini muqaddam ala wajib atau ala sunnah. Nah, ini yang lebih sulit lagi, nah pertanyaan ini. Kalau juga sering was ke Korea kemana-mana itu diberita pertanyaan begini. Kalau ini memang agak lebih sulit lagi. Mesti sulit sampai nak ketemu Allah kita ngomong apa? Ada cara yang tidak lazim untuk haji, tapi ya legal, tidak melawan pemerintah. Saya ulang lagi ya. Ini tidak melawan apa? Pemerintah, tapi enggak lazim. Saya ulang lagi. Ini biasanya Madura, iso ngono Madura. Setiap musim haji itu kan ada catering. Ya catering itu kan ngekei mangan wong berapa? 200.000. Wong haji Indonesia anggap aja 200.000 haji. Itu kan butuh koki 1/10. Binten 1/10. Kalau 200.000 berarti minimal butuh koki berapa? 20.000. Ngono ya. Madura sing iso iki. Nah 20.000 ini wong Indonesia kan pinter ngakali, pinter bolet, pokoke pinter sekalian. Itu beberapa. Loh ini saya kenal sama orang-orang ini kenal semua. Beberapa kiai. Misalnya kayak Munah Habibis, kiai, wis mati, dan haji kan izin. Ini bisa dengan cara daftar sebagai koki. Ya, daftar. Tapi kelebihannya kajinya itu langsung tahun itu. Tapi rodok ngakali sidik, dia hakikatnya tidak chef, tidak pemasak.
Modeknya butuh ikut itu ben iso. Ya nanti setelah di sana, karena Munai kiai, misalnya Ali iku kiai, pekerjaannya diganti santrinya yang di sana. Ya catering enggak masalah kan butuhnya pekerjanya, bukan orangnya. Paham ya? Kan misalnya catering KBIH ini butuh orang 30. Nah, orang 30 ini seringnya yang 10 ini orang haji. Nah, cateringnya enggak protes karena ning anu ganti santri ini. Sing kiai ini haji. Dan itu saya sering ketemu kiai seperti itu. Karena itu satu-satunya cara dia ndak antri. Paham ya? Dia ndak antri, bisa haji, cateringnya ora rugi karena diganti. Malah senang diganti santri. Kiai malah kok kon bungkusi terong kan ribet kan. Harus kerja apa? Ngerajang lombok, terong kan malah senang. Ngono ku pemain ngono ku ya akeh. Min ahli Madurian, wa min ahli Medan, wa min ahli Wadah. Nah pertanyaannya gini, wajibkah haji seorang kiai yang punya kesempatan seperti itu? Wajibkah haji seorang kiai yang punya kesempatan seperti itu? Misalnya yang ketua catering mantan santri ini, Pak Yai ada kesempatan haji ngeten. Cara kowe wajib to ora? Ayo wis. Mbok arani wajib yo ono isine wong lewat partai visa umal itu visa pekerja. Ning kono berangkate bareng para pengiris-pengiris Lombok. Mbok arani ora wajib wong itu satu-satunya cara kesempatan dek ini iso haji tanpa antri. Ayo kita wajib apa gak wajib dalam kondisi seperti itu. Wajib apa ora wajib? Ayo boleh wajib ora wajib? Wajib apa ora aku ambil lagi. Tapi pertanyaannya tadi, agama itu selalu mengatakan wajib dalam hal-hal yang tidak yuskitul muru'ah, yang tidak menggugurkan muru'ah. Gue coba bayangno kiai kok kowe kafir ada harga diri, bayangno umum kiai kan duwe muru'ah. Isen gak misalnya uang sak desa berangkat kabeh, sing kloter negara berangkat kabeh, kowe rong berangkat. Ngerti-ngerti berangkat dijupuk mobil boh jenenge. Wong jenenge partai apa? Pekerja. Terus ketemu tanggamu ning kono ora ora kloter kaji tapi kloter catering. Wong bayangno wong di muru'ah to, coba bayangno awakmu dhewe. Ayo kita wajib to. Wajib ora. Nah, ini jenis fardul masail. Ini kan ngaji apa? Fardul masail. Ya, kalau rasanya di wong alim ribet di wong alim. Apa jawab ini? Kalau jenis kiai nekat dan tidak punya harga diri, itu beda-beda. Karena dari awal sudah ada kiai top, maka wajib. Karena seperti itu tidak mengurangi harga dirinya. Karena dari awal harga dirinya juga sudah pas-pasan. Tapi kalau kiai punya pondok dan punya harga diri dan mapan kesehariannya untuk tatatannya wakil ini. Ya jawabannya ngono, kiai mapan kasih plus saya lah, apa melok gentayangan nih gue nih. Tapi itu legal, saya ulang lagi legal karena dia ikut daftar visa amal. Jadi masuknya ke sana itu rasa colong-colongan, cuma melok rombongan catering tadi. Jadi setelah di markup di maktab langsung ya tadi beliau ini langsung diambil santrinya. Ya terus di hotel normal. Terus yang pekerja ini diganti. Lah cateringnya seneng. Wong cateringnya sing duwe nyucup mbek kiai sing melok partai. So sering diskusi mbek kiai sepuh. Bahkan banyak kiai sepuh yang menyarankan itu satu-satunya solusi. Lu isin Kang sampean bayang dong, misalnya kita jadi kiai desa. Kowe bayang wong liya to, coba bayang awakmu dhewe egois, kerapi, tua-tua. Payu wong ora iso gak keduren tarif payu. Ya. Kowe bayangno, aku sik eling dawuh Bapak masih ingat betul. Wong aja ngono hak wong bayangno. Kowe dadi kiai desa wis umur 60, wis tak wato umur 60. Ketemu wong rapati salat kaji sing lepas kowe. Ketemu wong melete sombong kaji sing lepas kowe. Ngenes gak kowe kiai ini amen ngelepas wong kaji urung. Kaji mbok wong bayangno. Ki mungkin kasih mabrur, ibu tak kaji wal sesuatu kowe dhewe kurang kaji. Tiap tahun ngelepas wong kaji. Nak sing mbok lepas santri soleh ra apa-apa. Kadang sing kaji ku lam yusolli. Lho ada wong kaji urung pati salat di dhuwit. Terus iki mangkel gak. Sing lepas kowe wong kowe kiai ini. Ini kan dia tersiksa.
Ngene cara bapak, kiai-kiai ora rodok manuver lah, penting legal untuk tetap bisa haji. Kira rasane jadi tersiksane orang yang sering lepas haji kemudian dia belum haji. Lho kula rasane saya itu pernah punya uang sekitar 90 juta atau 100 juta. Saya sebagai seorang bapak karena punya anak pas itu bisa tidak ada. Ya kepikiran tuku tanah. Dia kepikiran ya untuk anak. Tapi saya sebagai kiai. Cuma saya tantangannya lebih ke ilmu. Kalau saya haji plus bayarnya pas itu 110. Kan ini duit 96 bahkan kurang sedikit. Nah itu kan mesti pikiran saya gitu. Nah aku rakaji itu tidak secepatnya roh tentang haji. Malah saya kepikiran wajib tidaknya. Saya itu kan orang ilmu ya. Jadi aku kepikiran kaji wajib itu orang. Sebagai narung roh-roh itu roh bab apa kaji. Itu kan tak kepentingan. Tapi kan tidak semua kiai punya kesempatan seperti itu. Ya gimana tak baleni meneh. Kiai umur 60 tahun di kampung, harga dirinya pas-pasan. Maksudnya yo cara melok katering ora camah. Tapi dia kan punya ketersiksaan ketika berkali-kali ngelepas orang haji tanggane. Kuwi ora rasan kaya lho. Kulo sing cerita kiai ini ya, Mbak. Kulo nggih isin Gus Nuruti isin. Tiap ngono haji niku kula sing lepas. Kadang sing kula lepas wong mlete. Lah nek wong saleh ora masalah, kadang wong mlete. Wong dekne tau nerangno kaji mbek wong sing bar kaji iki lha ya Pak Yai jenengan rung tau kaji kok kecangkeman kula sing pun nate bar ya ora loro ya. Padahal dekne iso tenan lewat kitab. Sing iku gak iso. Loro gak? Loro kan. Nah sekarang itu ada cara seperti itu. Biasanya beberapa catering kan untuk jatah tadi kan 20.000. Ini kan dibagi di seluruh Indonesia. Nah itu ada beberapa santri yang nyun sewu terus matur ning kiai ini mau. Pak Yai kalau ingin kaji lewat cara seperti ini. Tekniknya nanti setelah di Arab jenengan diganti oleh santri, oleh mukimin kan banyak. Tapi nanti gajinya juga dikasihkan mukimin, terus nakalan kiai ini gajinya dikasihkan mukimin. Terus kiai ini urun normal. Urun normal 30 juta, 40 juta karena dia hakikatnya kan tidak kerja. Jadi semua pengganti dari catering yang dikasihkan yang ya stuntman lah cara film itu. Stuntman itu. Nanti orang film tok, orang stuntman ini mau pengganti peran apa? Ya tapi ono sing rodok medhit ya ono. Paronan ya cah namaku sing mbokku. Iku ya terlalu. Ora bela kerja tapi. Gajinya itu sampai 40 juta. Suwi kan mulai sawal akhir, berangkatnya awal. Nanti pulangnya setelah musim haji selesai. Ya baliknya ning iki gak ngelantur kan, iki fardul masail. Wis iki pertanyaanku ning sampean. Orang 60 tahun yang punya kesempatan haji dengan cara seperti ini wajib apa enggak? Ayo, polling. Ya tapi tadi ya, kalaupun kita mengatakan wajib tetap cari yang jenis lam yuskit al-muru'ata karena agama ini tidak pernah mewajibkan sesuatu sing yuskitul apa muru'at. Karena agama itu juga menghormati harga diri. Bahkan di bab dari Jum'ah ada orang di muru'aten hari itu tidak punya pakaian sing yali kubihi saja termasuk dari apa Jum'ah. Karena tidak gampang bagi orang yang di apa muru'ah. Ora kebayang, soalnya ke Gus Jawa Timur, Gus Musa Mulyo, sebelum kaji melok katering, woi isin ngawur, iki ora tau dadi Gus gede apa, mulane gak diisin tenang ae. Kowe bayangno wong yo ana sing duwe isin bocah kok. Wong nek kowe ape santai. Umpama bayangno wong liya lho, coba bayangno awakmu dhewe. Wes, iku jenenge apa? Fardul masail. Wasabata fi tarjamatil mu'aidin asadi al-andalusin annahu afrada aqwalahu wa amr fakanat mit'ata mujalla. Itu ana satu silit wa yabudu kulal budi antakunal masail kulluha iku waqi'atan istumiba fi zamani ing zaman Imam Malik. Wa min dalika qaulun Nawawi rahimahullah taala idon ruwina anal Auza'i aftar sab'ina alfa mas'alatin. Imam Auza'i dhewe tau berfatwa 70.000 masalah. Itu enggak mungkin kalau semuanya qad waqa'at apa? Enggak mungkin kalau semuanya qad waqa'at. Pasti itu ada fardul masail, artinya sebagian enggak terjadi, cuma dibayangkan. Dibayangkan apa terjadi. Kayak tadi misalnya saya berfatwa, "Jong nek di dhuwit 20.000, mbokmu njaluk go tuku bodhek mergo ngelu, bojomu njaluk go blonjo." Nak mbokmu ra mbok kei sirahe ngelu, nak bojomu ra mbok kei minggat. Terus kamu harus milih siapa? Tadi semua kok jawab bojo. Ya alhamdulillah.
Mereka wong tua gede sepuh. Lah hukum ono-ono barang piye kok bakas nyepuro barang. Lah nak diterangno ngene. Dalile ngapi mbok iku jelas wa qadara buka Allah budu illa iya wa bil walidaini bojo ora ono dalile. Terus kowe piye? Ya mereka mau pigate lho ya jelas. Sepurane wong tua jelas. Makane sepurane kan. Pemenan mbokmu terangno e. Bu sepurane iki kae sarwane ku minggat. Terus ya wis le ya tak ngelung-ngelung sithik. Balsem. Aduh ribet. Ulama usaha akeh tenan, ana sukuman wani ulama usaha akeh. Wong amen mikir hukum ngono iku yo ora mesti keramat. Nah sing keramat tuh rada enak, dicukupi pangeran sing ora keramat. Tapi biasanya yo sing rapati alim rapati keramat tuh biasanya otomatis. Wa qala jumhur bil jawaz. Mustabil wis jelas wis. Kowe sering ndonga, mek kula jarang ndonga sik keramat kula. Ngono wis pangeran ra kena mbok protes. Wa qala al-jumhur bil jawaz kelawan menang mustadilina bil hadis sahih an Miqdad bin Aswad qultu ya Rasulullah ara'aita in laqitu rajulan minal kufar faqatalan ara'aita noto berpendapat panjenengan akhbirni in laqitu rajulan minal kufar faqatalani mongko merangi sapa kufar nek sun fadoro fa hidayataya fi sayfi tanganku wis diketok mbek pedang faqata mongko ngetok sapa bal kufar ha ing yati sumala da bisa jaratin mongko nek berlindung sapa wong bisa jaratin kelan wit faqala aslamtulillah afa'tu ya Rasulullah ba'da an qala faqala la taqtulhu fa in qatalta mongko mateni sira ku wong kafir fa innahu biman silatika qabla an taqtulahu iku padha mek kowe wa innaka biman silatihi kowe padha bedene qabla ayakula kalimatahu lati qala fa fil hadis mongko dalam hadis lam yanha ora nyegah sapa nabi wong anfar di masalatin sanging bayangna masalah lam takok kang ora tumiba masalah jadi misalnya ngaten ya hirmokno tenan awas kena ora kena keliru iki fasik tenan. Ada orang kafir, ya kafir cekek, ya kafir per, gitu. Kenapa kafir per? Itu di perang itu biasa, sebenarnya perang di Arab lah. Misalnya si A itu kafir, tuwarung beku, kenapa? Tuwarung beku. Pas tarung itu bahkan si kafir tadi sudah memutus tangan kamu sampai keputus. Di sini fakoto ayat daya, tangan itu nanti terputus. Orang tuwarung, lalah orang kafir tadi tertekan. Pas tertekan, misalnya pedangnya ceblok atau ada kondisi tertentu yang alat perangnya jatuh, sumalada bisa syaratin, kemudian dia dempes di pohon, faqala misalnya asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Pertanyaannya selalu, kita tidak boleh membunuh orang yang sudah talafadhu bi kalimatayis syahadah. Tapi pertanyaan kedua, kalau tidak kita bunuh, dia bisa saja melafadzkan kalimat itu untuk khilah, untuk rekayasa supaya tidak dibunuh. Nah itu artinya gini, zaman itu belum terjadi. Saya ulang lagi, zaman itu. Tapi orang tanya Nabi dengan pengandaian seperti itu, ya, dengan pengandaian seperti itu, fardul masail. Dan ternyata Nabi tidak ingkar. Yaitu bukti bahwa fardul masail itu boleh. Buktinya pernah ada orang tanya Nabi yang ditanyakan sesuatu yang belum terjadi. Dan Nabi ya kerso jawab. Itu berarti fardul masail itu boleh. Paham ya? Mulane saya iki serasa fardul masail ya, sebenarnya misalnya kowe nak nekani Khalil Banur Salim iku jamuk bojo. Mergo duwike mok 100.000 pas, ya. Nak ora teko tersiksa sebagai santri. Iki tak fatwani wae wis milih bojo. Go kiai iki sepurane gedhe. Jelas iki fatwa ya, wae kiai iku sepurane. Ya aku ya wis menduga ini kasus ekonomi. Kan gak mungkin tak tafsir wah santri gak loyal oleh bapak gak rawuh. Aku ora ngarah duwe tafsiran ngono. Siji aku kiai, nomor loro ya atine apik, gampang husnudzon, nomor 3 fakta dhuwit pas-pasan wis. Wis yo tak jawab milih bojo, apa? Milih bojo. Lek Madura rene minimal 0,5 juta, wah. Langsung desa yo wis aku sek ana bojone bernyanyi minggat nyemplung segara malah ri. Wes bisa bojo wis iku. Mulane sampai ning anekdot iku guyon nang Islam kota. Kalau kan akrab Islam kota. Lucu anekdote. Jadi nanti ini masar itu dari para suami yang takut istri baris. Waris suami takut istri. Mergo Allah kepen ngisap sing wedok kok nganti ngalano sing lanang iki. Akhire sing wedok dibaris tujuannya itu dihisap. Dihisap kena apa kok ngalahno bojo. Terus akhirnya pas juwejer ku sing lanang juwejer sing wedok jejer berdampingan. Tujuannya malaikat itu menghisap sing. Apa alasan Anda mengalahkan suami sampai suami Anda takut semua? Pas sampai proses pengadilan itu sing wedok ku
Mas, ini. Maksudnya kok nawar cecer. Akhirnya semuanya ya mesti tetap moro. Dari malaikat. Di akhirat saja kamu masih takut. Jadi dua cer dipisah. Ben jelas pengadilannya. Rene Mas, jajari aku. Moro. Akhirnya kumpul kabeh terus tak perkara. Nanti ning akhirat itu cek wedi. Masyaallah Hamid. Sampai tadi sinetron suami takut istri. Aduh ribet itu. Aku lho iki contohno fardhu masail. Kok ora ngalamin aku waqiatul masail. Dadi nek bab iki aku nglebokno fardhul masail. Mergo aku gak ngalami, tapi kowe sampean gak fardhul masail maneh. Haqiqatul waqa'. Kejadiannya nyata. Fafil hadis mengindal SOS siap jalo. Fafil hadis lam yanhahu ora nyegah sapa nabi ing Israil an fardhi masalatin saking bayangno masalah lam takok kang urung tumiba apa masalah bal aja bau. Balik jawab sapa nabi ing wong iki wa bayana lahu al hukma fadalla alal jawaz. Dadi intine ada beberapa pertanyaan yang pengandian saja nyatane oleh nabi dijawab. Nek ngono fardhu masail itu tidak masalah. Ya boleh saja. Di cara kula sampeyan saiki kudu latihan ngoten. Ada beberapa misalnya nyuwun sewu imam masjid wis tuwa makhrote ra bener terus tak watuk nek digenti tersinggung nek ra digenti gak dhe kader itu kan mesti pertanyaan sosiologi selalu gitu kan kalau tidak digenti ndak punya kader tapi nak nyebut tapi genti biasanya tersinggung itu mesti ya lah baik hukum maupun sosial kan mesti ada yang selalu seperti itu ya ada yang selalu seperti itu memang udah mau kita sudah mulai bayangkan ada sekian kejadian. Niai juga gitu kan, kalau kita tidak semangat, nanti Islam itu nggak pati terkhidmati. Kalau terlalu semangat, dia nak dianggap semangat khidmah, nak dianggap ambisi. Makanya banyak kiai yang low profil ya, karena memang bingung ngurus agama. Terlalu semangat, darahnya ambisi. Mau gak ngurus ya terbengkalai tenan, sampai ngurus agama itu sopo, nak orang kiai yang agama itu orang menyediakan gaji, orang ada BLT, orang ada bansos, kan ya ribet kan. Nah itu harus sudah kamu bayangkan. Terus, misalnya deres wae belanja iku kowe ya haram cara aku karena tadi sing disalahno kok Quran apa nak deres terus warak nah daripada potensi misalnya hukumnya gini gimana hukumnya deres Quran di saat belanja yang potensi Quran itu dihujat ayo misalnya fardhu masalah seperti itu kowe dibujuk golek kok herder ya terus potensi ngamuk kowe nak ngamuk kowe kan biasa kowe jamuk jan pantes ini lanangan gak kodak golek duit misalnya pertanyaannya adalah kowe terus deres semua Quran itu. Kan pertanyaannya nanti ihanahnya bukan sekedar ke kue tapi ke Quran. Nah pertanyaannya apakah boleh deres wae jam blonjo? Ana ulama itu oleh jenenge deres barang apik. Barang apik piye gara-gara iku sing diserang ora trimo kue ini sak Quran. Apa nak deres terus warak? Ribet. Bukan aku yang nonton sing pegatan gara-gara. Ini nyata nganti pegatan. Malah ceritanya lebih ngeri nih, Quran itu dijaluk. Sampai pegatan juga gara-gara berisiko. Maka sekarang ada fardhu masail dibakas saiki ya, kapan-kapan wis sawal kan ana musyawarah sing malam Selasa iku bakas. Piye hukume deres jam blojo? Wis jawab. Iku dijawab saiki ben duwe solusi ya. Solusi. Jadi jawabannya ngono. Jika itu yu'addi ila ngono. Ya hana wa ila han itu Quran haruma. Wa ila yufala. Paling enggak kan ana solusi, ana apa? Ada solusi. Nah, jadi memang ada fardhu masalah. Kalau zaman Nabi, nah pertanyaan paling lucu sing rodok jorok ya, rodok jorok tapi wong iki ilmu. Nabi itu pernah ditanya gini, ngrungokno tenan. Orang Arab itu kan wajar lah, orang Arab kan banyak yang hiper. Ya Rasulullah, ara'aita law anna rasulan. Sebenarnya yang tanya itu masih saya itu hafal teks hadisnya. Ara'aita ya Rasulullah law anna rajulan wajada ya inda imro'atihi rajulan ini kada wa kada terus mada yaf'al apa yang harus dilakukan ya Rasulullah ketika seorang lelaki datang ke rumahnya tahu-tahu menemui istrinya sudah digagai orang lain apa Nabi karena pertanyaan itu fardhu ini kan contoh fardhu masalah itu boleh Nabi jawabannya ya al-bayyinah wa illa khudda ala dhurik masyhur itu rapatnya al-bayyinah wa illa khudda ala dzur. Kamu harus bisa membuktikan kalau itu benar-benar terjadi. Wa illa khudda ala dzur. Kalau tidak kamu sayakhat karena kamu qadzaf menuduh orang lain zina. Si penanya tadi ya nyuwun sewu ya rodok nyalahno Nabi.
Piye Nabi golek seksi ya sedeng bar. Bantah. Ya, kayak kok bumi sih gampang paham tuh, nak urusan ampun. Oh, bayi-bayi. Ya. Nah, akhirnya terus nyuwun sewu. Ternyata si Arabi tadi yang tanya ini loh, pokoknya sahabat. Itu direspon oleh Allah. Direspon oleh bahwa ketentuan qadzaf itu beda qadzaf kepada istri dan kepada yang lain. Sehingga ada bab khusus tentang li'an. Apa? Li'an. Yaitu qadzaf tapi maksudnya itu istri. Tidak segampang itu hidup. Karena tadi, kalau perzinaan itu saksinya harus 4, kita nyari dulu itu sedang bang. Ya bantah. Tapi kalau itu kita mengesahkan tanpa saksi, wah lu ngeri meneh, tetap benar Islam. Kalau setiap orang nuduh orang lain zina itu kita terima, wah gampang sekali. Aku mangkel Muna tak tuduh zina, mangkel Badrus tak tuduh zina, mangkel Badrus kan bahaya juga. Kalau tidak ada catatan 4 saksi, kalau orang benci seseorang untuk menjatuhkan tinggal nuduh zina. Itu juga bahaya kalau itu Makanya Nabi tetap menghentikan al-bayyinah wa illa khudda ala dzuri. Kamu harus punya saksi, kalau tidak kamu sah. Walhasil terus Allah jawab di surat Nur tadi. Ada aturan khusus tentang qadzful zauj lis zaujah. Tapi pertanyaannya adalah ternyata fardhu masalah itu kadang dijawab oleh Quran. Berarti boleh. Lagi-lagi ini bakas itu kan pengandian, akhirnya direspon oleh Allah. Ya tapi nak ngandekno ya sing umum napa? Sing umum, sing terlalu aneh-aneh terus nanti mukhal terjadi. Misalnya seperti ini loh. Rungokno ya. Iki Indonesia jam berapa saiki sebenarnya? Jam 2 ya. Misalnya kowe wong sugih, kaya raya, misalnya kowe pemain bal Eropa sugih. Sugih saiki kan jam 2. Jam 2 wah buka cek 4 jam. Terus terbang ke timur, pesawat jet. Terbang ke timur kira-kira negara timur. Kan saiki wis buka. Berarti setengah jam dari sini ke sana buka. Piye hukumnya? Utawa padha Indonesiane lah, padha Indonesiane misale ning kene 4:30, jam 5 lah, wis lesu. Wah, nang ngenteni ning Rembang ngenteni jam 6. Terbang moro Papua, iku wis buka. Nek wae imsak walian, nama imsak. Misalnya aku wong Arab Saudi. Ya. Misalnya ning kene apa imsak jam setengah jam piro imsak iki. Kangkang nek imsak ngenteni subuh apa duit-duit. Ojo geman lho imsak pas dari subuh ora oleh. Sedurunge manjing subuh 5 menit sebelumnya hakikate wis subuh. Oh, cok ora tau ngaji. Ora iso, paham. Cuma nak pancen imsak wis sakwise imsak iki jek ana sisa wektu, iku jek ana benere. Oh, cok ora awas. Ya tak ngono. Ketika diputuskan imsak jam 4 itu hakikatnya setelah itu masih ada 4 menit. Ketika dikatakan subuh misalnya 4:04, hakikatnya 5 menit sebelumnya sudah subuh. Berarti nak adzan iku kowe ngombe, iku ya wis subuh tenan ana-ana. Tapi nak pas duit-duit imsak iku ojek ana kemungkinan masih imsak karena iku wis dimajokno 4 menit. Tapi pertanyaane sing duit-duit dhewe terlambat tuh. Oleh metek iku wis terlambat. Oh, tau senengane dipek menangi dhewe. Lah kowe nak pengen mau imsak, ya, kowe misale di pesawat tempur, pesawat jet ning Indonesia jam 3. Kowe jek upen ngopi rokokan, terbang kowe ngulon. Ngulon tok Arab Saudi jek jam 2. Ngopi rokokan. Engko jam Arab Saudi 3:30 kowe imsak ngulon meneh. Engko agak ketemu rino, wah. Lha iku ya fardil masalah tapi ya terlalu, wah. Mosok mau poso direwangi geger ngono. Mau poso direwangi geger. Ya tapi tadi ini kan ya mau kecerdasan. Ya, jadi ya tapi ya cara kowe dadi ulama iki koyo ngono. Ya menak jawabane hukum sih gampang. Iku jenenge kurang enggak bayane. Apa jenenge? Tapi mau tidak mau dia memang nggak perlu puasa. Misalnya jam 3 terbang mau Arab Saudi, dok kono jam 2, ya tetap boleh mangan oleh ngopi. Makanya jam 2, bukan wajib insang. Tapi kan dia orang Indonesia, tapi masalahnya ini wis Arab. Mau apa juga? Cara hukum ya sih, santai jam 2. Mbok bareng ning Arab Saudi setengah. Apa? Terbangnya untuk Maghribi, untuk Maroko. Isine jam 2 meneh. Lha akhire ora kesemper perkara lesu kakan terbang.
Wong ngomong. Nah, saiki misale ke wong Arab Saudi sugih. Wong Arab Saudi sugih nek ana jam 2 kan sik suwi ngenteni Maghrib. Moro Indonesia kan? Di Indonesia wis sudah takjilan. Ya ribet nak hukum. Itu ya fardul mas. Dan kita harus terbiasa. Ya sudah. Kita harus terbiasa dengan fardul masalah. Nah, iku yang paling gampang mau duit 20.000 ngono iku sing potensi terjadi. Mbok apa bojo? Mbok apa bojo? Kok dijawab? Sikap ya, sak uni-unimu. Wa dulu ada hadis Uwaimir ala-Jin Muslim annahu sa'ala anilian takok somalian fanazala mengkotumurun ala hayu fi jawabi kan jabian sumabtul yati. Jadi ketika Uwaimir takok urung terjadi, akhirnya terjadi. Walam yungkir ali soal amalam yaqo. Natijah walam yungkir lan ngingkari sapa nabi alaihi alal Uwaimir as-suala amalam yaqo. Jadi nabi ya kadang toleransi tapi tadi wajib ayat atas alu anasabi anagunaka sartan wa intub dalakum tasik. Yang enggak boleh tanya itu sesuatu yang kalau jelas menjadi mempermalukan kita. Famafumuhu ilam takuna menurana pemasaatun kejelekan fi idaiha falanah ya mengkorana pencegahan ilmu. Jadi kalau Ibnu Arabi fil ahkam. Wa misalu ma fi ilmu sa'a qadiyatu Abdullah bin Hudafa sa'alan nabiyya man abi. Bapak kula sinten faqala abuka Hudafa qalat lahu ummu. Law kunta iktarafta kama kanat taktarif akunta tuftihuni. Umpama kowe nglakoni zina kaya sing wis dilakoni wong jahiliyah kaya pemperangan sarwah muslim fi sahih. Sami suwe ada mongko sepadane iki wako atumibo apa anah yo pencegahan fil ayat tinggal ayat. Gamangane aja geman fardul masalah sing marai camah. Napa sing marai camah? Sing marai camah yo mau kaya hal-hal sing sensitif napa? Wilayah-wilayah sing apa sensitif. Misale mau ana bocah iku salihah, misale nyun sewu ana bocah iku salihah. Terus ning kampung jadi gunjingan nak ndekne iku misale riyen misale nyun sewu bintu zina. Saulang lagi jadi gunjingan nak dhisik iku bintu zina. Tapi nak itu diperjelas misale yang tersangka si A si B iso dikonfirmasi ya sebenarnya kita bisa mengkonfirmasi bapaknya karena dia hidup dan para saksi ya masih hidup. Lah tapi niku ora perlu karena mempermalukan wong salihah mempermalukan wong salihah. Tapi kecuali kalau wali aneh ana wong nyuwun sewu bahagia, terkenal nakal, dene gayane yo nakal, tapi sok suci. Yang sok sucinya itu menjadikan masyarakat terganggu. Terus ada orang yang wis pantes nakal wong bapake dhisik yo produk gini-gini. Nah itu kan pertanyaannya beda, makanya Allah itu yang keras itu mengqadzaf sada muhsanatil ghafilat apa? Jadi intinya sama-sama tema hukum, saya ulang lagi ya, sama-sama tema hukum. Kalau korbannya sholihah itu Allah tersinggung sekali. Mengenai disebut innal ladzina yarmunal muhsanatil ghafilatil mu'minatu inu fid dunya wal akhirah. Makanya di bab qadzaf itu dibedakan. Ada wanita afifah sholihah. Kok kamu tuduh zina? Itu Allah duka, murka besar sehingga harus khudda, harus dikhat para penuduhnya di bab qadzaf. Tapi kalau ada perempuan yang baziyatul akhlak, taksiful aurata, terus waturawidur rijal. Nah ini enggak qadzafnya enggak kena hukum. Karena dia sudah sing askotot muru'ata nafsiyah, dia sendiri yang menggugurkan muru'ahnya sendiri. Ya, dia sudah misalnya yo kasifatun aurataha terus sampean wi awang lanang-lanang kapan apa kencan wah ribet kan? Ya tentu beda kan sama-sama qadzaf. Ini Allah duka betul karena ini sholihah afifah. Makanya yang di Allah duka itu innal ladzina yarmunal muhsanatil ghafilatil mu'minatil wa'inu fid dunya wal akhirah. Itu marah betul. Nah di semua muamalah juga gitu. Misalnya nyuwun sewu ada wong terkenal soleh di masa lalu yang mungkin utang gak bayar atau di masa lalu jenenge manusia di masa lalu yang buruk. Mempertanyakan apakah betul itu terjadi. Oh itu dosa besar. Maka latas alu an asya intu bedalakum tasyakum. Tapi kalau ada orang yang masa lalunya buruk, sekarang yang masih buruk dan merugikan banyak orang, mau tidak mau kamu harus ngomong. Ini korbannya sudah banyak, mulai dulu sampai sekarang. Nah, makanya itu ada aturannya. Hibah itu haram kecuali di 6 hal, termasuk hal-hal seperti itu. Karena mau tidak mau itu beda. Dari awal Allah juga ya sing yarmunal muhsanatil ghafilat ghafilat alizina wa alifawahish. Artinya orang solihah dan enggak pernah terpikirkan kalau dia mau melakukan zina. Mana Allah ngerdaksana apa ghafilat. Sudah solihat, pelupa, maksudnya pelupa bukan dengan konteks negatif di sini. Mana apa? Pelupa maknanya lam tahtur bibaliha fi'lul fawahis. Dia enggak pernah terlintas akan melakukan fawahis. Bahwa itu kan orang yang sangat terhormat. Kemudian orang yang sangat terhormat ini kok dituduh zina, itu Allah duka. Sampai orang penuduhnya disebut lo inu fid dunya wal akhirah.